Dai, forza! Dentro il 10! Sempre in mezo, in paura, passare. Dai, dai! Bravo! Ti dirò che in tanti posti la panchina. Dai, dai! Questo, questo che... Questo! Bravo! Ocio, questo! Ocio, ocio! Atento! Atento! Bravo! Atenti, atenti, in mezo lì, atento, atento! Sette. Passala adesso, dai! Bravo, dai! Atento, atento! Atento, atento, in mezo lì! Bravo! Vai! Guarda! Ocio, ocio, ocio! Bravo!